Dan salawat ini macam-macam, nang paling baik salawat nang mana? Salawat nang datang dari Nabi. Itu nang paling baik dibaca. Nang datang dari Nabi banyak jua salawat nitu. Nah, nang mana nang paling baik pulang? Nang paling baik salawat Ibrahimiyah jar urang. Salawat Ibrahimiyah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله، نفعنا بعلومه في الدارين، آمين. وينبغي أن يكون له ورد من كل نوع من العبادات يواظب عليها ولا يسمح بترك شيء منها في عسر ولا يسر. Dan semestinya bahwa ada bagi seorang murid, bahwa ada bagi seorang yang hendak menjadi orang yang dikasihi Allah, wirdun, wirid, amalan tetap, min kulli nau'in minal ibadat, dari tiap-tiap macam dari ibadat. Yuwazibu alaiha, yang dia kekali atas ibadat itu. Wala yasmah, dan jangan membiarkan, bitarki syai'in minha, dengan meninggalkan sesuatu daripada ibadat itu, bi usri wala yusr, pada waktu sulit dan pada waktu mudah. Artinya bahwa seorang yang ingin menjadi orang yang dikasihi oleh Allah, dicintai oleh Allah, bagi orang itu hendaknya ada mempunyai wirid, amalan yang terus-menerus dilaksanakan. Artinya walaupun di waktu susah atau di waktu senang. Para aulia Allah mengatakan, "Ma wasalna ila ma wasalna bi kathratil aurad, walakin bi mudawamatiha." Artinya, tidaklah sampai kami kepada derajat yang kami sampai kepadanya itu dengan banyak wirid, tetapi dengan mengekali wirid itu. Jadi macam-macam ibadah itu mesti ada wirid kita. Yang utama sembahyang sunat dulu. Sembahyang sunat itu yang paling utama dikekali, yang kada boleh tidak ditinggalkan, sembahyang sunat rawatib. Sembahyang sunat rawatib itu kedudukannya mendekati dengan kefarduan. Sembahyang rawatib itu ada yang minimal, sembahyang rawatib itu ada yang sekurang-kurangnya, ada yang banyak. Nah, yang sekurang-kurangnya sembahyang rawatib itu qabliyah dan ba'diyah zuhur, dua rakaat, dua rakaat. Qabliyah zuhur dua rakaat, ba'diyah zuhur dua rakaat. Kemudian ba'diyah maghrib dua rakaat, ba'diyah isya dua rakaat, sunat subuh dua rakaat, jumlah 10. Nah, itu sembahyang rawatib yang muakkad, yang sangat kuat. Jadi nang mau kada mau musti dilaksanakan. Qabliyah zuhur dua, ba'diyah zuhur dua, ba'diyah maghrib dua, ba'diyah isya dua, sunat subuh dua. Jadi jumlah 10. Nah, kemudian lagi yang lebih banyak daripada itu, lebih sempurna, qabliyah zuhur ampat, ba'diyah zuhur ampat. Boleh sekali salam, boleh dua-dua. Sunat asar ampat, ba'diyah maghrib tetap dua, qabliyah isya dua, ba'diyah isya dua, subuh dua, sunat subuh. Nah, jadi sunat rawatib itu jangan ditinggalkan kecuali dalam keadaan musafir. Nah, dalam keadaan musafir itu kalau kita mengkasar, menjamak, maka itu gugur rawatib itu. Pendapat yang kuat dari para ulama. Jadi hendaknya dalam keadaan waktu kita nyaman, waktu kita lapang, nah, qabliyah zuhur ampat, ba'diyah zuhur ampat, sunat asar sebelumnya tu ampat, imbah maghrib ba'diyah maghrib dua, qabliyah isya dua, ba'diyah isya dua, sunat subuh. Tuh. Misal dalam keadaan kita sibuk, rawatib tetap kita turunakan ka nang 10. Nah, dua sebelum zuhur, dua sesudah zuhur, dua sesudah maghrib, dua sesudah isya, dua sunat subuh, dua rakaat sunat subuh. Nah, jangan gugur dari 10 itu. Nang baiknya tadi ampat-ampat qabliyah ba'diyah zuhur, sunat asar ampat, nah, ba'diyah maghrib dua, qabliyah ba'diyah isya dua-dua, sunat subuh dua. Itu dalam keadaan misalnya lapang, dalam keadaan kawa membagi waktu, dalam keadaan mendesak, jangan kurang pada 10. Nah, itu banyak keutamaannya. Ada hadis Nabi yang mengatakan bahwa Allah mengharamkan, Allah mengharamkan api neraka menyentuh tubuh orang yang sembahyang qabliyah dan ba'diyah zuhur empat-empat. Nah, itu ada hadis Nabi. Dan hadisnya itu kuat. Allah mengharamkan api neraka menyentuh tubuh orang yang sembahyang qabliyah dan ba'diyah zuhur empat-empat. Asar, rahimallahu mra'an shalla qablal asri arba'a. Allah memberikan rahmat kepada orang yang sembahyang sunat asar empat rakaat. Nah, itu ada hadisnya. Sunat subuh, nah itu paling kuat di antara sekian rawatib itu sunat subuh. Paling kuat sunat subuh itu. Nah, jadi wirid nang kada boleh tidak mesti dilakukan oleh seorang murid itu rawatib dulu. Karena rawatib itu berfungsi untuk menutupi kekurangan-kekurangan yang ada dalam sembahyang fardu. Arti kekurangan-kekurangan itu maksudnya kekurangan-kekurangan khusyuk kita. Nah, dalam fardu kita misal ada kurang khusyuk, ada kurang bagus, nah rawatib itu nang menutupinya. Jadi nang paling bagus sudah ampat-ampat qabliyah ba'diyah zuhur, empat rakaat sunat asar, dua rakaat sesudah maghrib, dua sebelum isya, dua sesudah isya, dua sebelum subuh. Nah, itu paling baik sudah. Nang yang nomor dua, sembahyang yang mesti dijadikan wirid tetap adalah witir. Karena witir ini pun kedudukannya mendekati fardu. Nah, sampai-sampai Imam Hanafi mengatakan bahwa sembahyang witir itu hukumnya wajib bagi setiap muslim. Itu Imam Hanafi mengatakan sembahyang witir itu wajib. Bagi kita mazhab Syafi'i sunat, tetapi sunatnya sangat kuat witir itu. Dan sembahyang witir itu minimal satu rakaat. Sebanyak-banyaknya 11 rakaat. Jadi artinya dalam keadaan kita sakit, dalam keadaan kita musafir, nah sunat witir bisa kita ambil yang paling sedikit. Dalam keadaan nyaman, dalam keadaan lapang, sunat witir bisa kita ambil nang banyak. Nang penting witir itu ada tiap malam. Nang penting witir itu ada tiap malam. Karena dengan witir itu sembahyang kita menjadi sempurna. Bila kada bawitir, sembahyang itu kada sempurna. Karena kesempurnaan makhluk itu letaknya dalam bilangan ganap. Kalau kesempurnaan Tuhan itu ganjil. Nah, kesempurnaan manusia, makhluk tuh ada di bilangan ganap. Kesempurnaan Tuhan ganjil. Nah, sembahyang kita kalau kadada witir itu ganjil. Bila kada diwitiri, sembahyang kita berapa ribu rakaat saja sehari kada sempurna. Mesti ganjil. Dengan adanya witir itu lalu sembahyang kita jadi genap. Nah, bila genap tuh sempurna bagi makhluk. Subuh dua, asar ampat, juhur ampat, isya, maghrib tiga, isya ampat, subuh dua, jumlah 17. 17 itu kan bilangan ganjil. Kita tambahi sunat rawatib misal 10, jadi 27, ganjil jua. Tambahi sunat duha ampat, jadi ganjil jua masih. Karena maghrib tuh pang ada tiga. Nah, bila kita witiri, walaupun satu rakaat, jadi ganap jadinya. Nah, lalu bila ganap tuh sempurna sifat makhluk. Nah, jadi witir itu sembahyang penyempurna. Jadi mesti bawitir walaupun satu rakaat, mesti ada witir tiap malam itu untuk menyempurnakan bilangan sembahyang kita. Jadi kedudukan witir itu khilaf ulama. Ada yang mengatakan witir itu lebih afdal dari rawatib, ada yang mengatakan lebih afdal rawatib daripada witir. Tapi kedua-duanya itu adalah kuat. Nah, kedua-dua itu adalah dianjurkan dengan anjuran yang sangat oleh agama. Orang yang hendak dekat kepada Allah, orang yang hendak jadi kekasih Allah, itu mesti sembahyangnya tadi itu. Yang ketiga, sembahyang tahajud. Nah, tahajud atau sembahyang qiyamul lail. Ada sedikit perbedaan antara tahajud dan qiyamul lail itu. Setiap tahajud itu qiyamul lail. Dan setiap tahajud qiyamul lail, dan setiap qiyamul lail belum tentu tahajud. Tahajud itu sembahyang apapun yang dilaksanakan sesudah guring, sesudah isya. Nah, jamnya jam berapa kada ada aturannya. Nang penting sembahyang itu disebut sembahyang tahajud apabila dilaksanakan sesudah guring, sesudah isya. Misal imbah sembahyang isya kita guring. Imbah sembahyang isya guring. Jam 10 tabangunan. Jam 10 bangun. Nah, maka sembahyang kita sesudah jam 10 itu disebut sembahyang tahajud ngarannya. Walaupun kada diniatkan sembahyang tahajud. Tahajud ngarannya. Misal kita mangkada sembahyang-sembahyang, atau sembahyang hajat, atau sembahyang witir, sembahyang apapun ngarannya, jadi sembahyang tahajud bila dilaksanakan sesudah isya, sesudah guring. Nah. Walaupun guringnya separapat jam, walaupun guringnya 10 menit. Misalnya imbah isya taguringan, bangun pukul 9. Nah, sembahyang apapun sesudah itu disebut sembahyang tahajud ngarannya. Nah, tahajud ini sembahyang yang pokok jua yang dilakukan oleh setiap orang yang hendak dekat lawan Allah. Kalau kada bertahajud tuh kada mau dekat lawan Allah. Tahajud itu syarat jua, syarat untuk orang yang hendak jadi kekasih Allah itu mesti ada tahajud itu. Kalau qiyamul lail, qiyamul lail itu pokoknya sembahyang di malam hari. Baik nang belum guring, baik sudah guring, baik kada beguguringan semalaman. Itu ngarannya sembahyang qiyamul lail. Nah, maksudnya kita kada beguringan sampai jam 1 hari sembahyang aja. Jangan sembahyang usalli sunat tahajud, kada sah kina. Sembahyang sunat biasa gitu qiyamul lail ngarannya. Ayo sembahyang apakah? Mangkadai sembahyang kah, sembahyang hajat kah, istikharah kah, sembahyang tobat kah, sembahyang apakah, tu ngarannya sembahyang qiyamul lail ngarannya. Nah, jadi rawatib nang kada boleh tidak dilaksanakan, rawatib itu mesti nang kedua tadi witir, nang ketiga tahajud, itu mesti tetap jadi gawian pokok. Yang keempat sembahyang duha. Duha itu walau cukup dengan dua rakaat atau empat rakaat sudah cukup. Yang penting bisa meneruskan. Bilangannya kada tentu kita berapa nyaman. Misal senyaman ampat ampat, nyaman dua dua. Yang penting tiap hari itu ada duhanya. Nah, itu yang penting tiap hari itu ada sembahyang duhanya. Karena ujar Nabi dalam sebuah hadis mengatakan, sembahyang duha itu kada bisa dikekali oleh orang munafik. Nah, orang munafik tuh kada kawa inya sembahyang duha itu secara rutin. Nah, jadi bila kita bisa sembahyang duha terus menerus, berarti kita kadada sifat munafik dalam hati. Selama ada sifat munafik di dalam hati, nah, kita kada kawa sembahyang duha itu rutin. Balang kambingan tuh, bisa kada sama sekali. Makin banyak kemunafikannya dalam hati, makin kada kawa sembahyang duha. Karena sembahyang duha itu, jar Nabi, hanya bisa dikekali oleh orang yang hatinya bersih dari kemunafikan. Nah, jadi duha itu sembahyang nang mesti jua dilakukan. Nah, jadi andai kata kita punya wirid, cukup itu. Nah, utamanya daripada sembahyang sunat. Nang penting kawa terlaksana tiap hari. Rawatib, kemudian witir, kemudian tahajud atau qiyamul lail, atau misalnya duha tadi, atau duha. Jadi rawatib, witir, tahajud, duha, empat macam sembahyang sunat itu nang pokok, nang mesti dijadikan wirid, mesti dijadikan amalan tetap dalam sehari semalam. Tuh sembahyang. Nang kedua, nang mesti dijadiakan wirid jua adalah puasa. Nah, puasa ini yang kuat dari Nabi itu puasa Senayan dan Kamis itu kuat dari Nabi. Atau puasa lagi, puasa Arafah. Nah, puasa Arafah, puasa tarawiyah, dan puasa enam. Nah, 6 hari sesudah Syawal. Nah, itu puasa nang kuat hadisnya, nang kuat anjurannya. Sadakah. Nah, sadakah itu mesti dijadiakan wirid jua. Misal kita seminggu dua kali, seminggu sekali, nang ada bersedekah. Kada perlu banyak, nang penting ada tetap. Misalnya setiap hari Jumat kita bersedekah ada 50.000 rupiah. Bila hari Jumat duit kita keluarakan 50.000. Bila tiap hari Jumat 50.000. Nah, atau bila tiap Jumat memberi makan beberapa orang, atau tiap Senayan, pokoknya ada dalam seminggu itu wirid kita, baik tiap hari, baik seminggu dua kali, nah, baik seminggu sekali, itu ada kita sadakah itu nang dijadikan wirid kita. Nah, kemudian lagi wirid nang perlu dilaksanakan setiap hari itu adalah istighfar. Ini termasuk wirid nang wajib bagi orang yang hendak jadi kekasih Allah tadi, istighfar. Berapa jumlah istighfar itu nang bagus? Nang bagus itu menjelang malam. Misalnya menjelang malam tu antara asar maghrib, itu menjelang malam ngarannya. Nah, menjelang malam itu 100, kemudian menjelang siang 100. Nah, menjelang siang tu waktunya mulai sahur. Dan itu waktu paling afdal istighfar. Pukul 4 umpamanya. Nah, itu paling afdal sudah istighfar pada waktu itu. Bila kada kawa imbah sembahyang subuh misalnya. Istighfar nang paling baik dibaca pulang, istighfar yang diajarkan Nabi, "Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim." Itu nang paling baik. "Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim." Rabbighfirli, wahai Tuhanku, ampuni aku, wa tub alayya, dan berikan tobat atasku, innaka antat tawwabur rahim, bahwasanya Engkau itu Maha Menerima tobat dan Maha Penyayang. Itu lebih baik daripada astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Kenapa lebih baik? Karena astaghfirullahalazim itu ikrar, pengakuan. Astaghfirullahalazim, aku minta ampun kepada Allah. Astaghfirullahalazim, aku minta ampun kepada Allah. Itu artinya. Kalau Rabbighfirli wa tub alayya, wahai Tuhanku, ampuni aku, nah, dan berikan tobat kepadaku. Jadi Nabi pun seringkali mengakali dengan istighfar ini, "Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim." Nah, itu. Jadi itu mesti dibaca menjelang malam, menjelang siang, 100, 100. Membacanya tentu dengan menghadirkan hati. Membacanya tentu dengan hati nang memahami apa yang dimaksud dengan Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Istighfar. Nah, kemudian amaliyah lagi nang mesti wirid yang mesti dijadikan rutinitas tiap hari adalah zikir. Zikir tentu yang paling baik itu la ilaha illallah. Nah, la ilaha illallah. Berapa zikir itu yang minimal bagi seorang murid itu 1000. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sambil menghadirkan maknanya. Supaya zikir itu ada faidahnya. Jadi zikir itu ada maknanya. Maknanya tergantung kita. Handak makna nang umum, la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, kalau sudah itu bagus, dirubah lagi dengan arti la ilaha illallah, artinya la fa'ila illallah. Tidak ada yang bisa berbuat kecuali Allah. Tidak ada yang bisa berbuat kecuali Allah. Itu bila diamalakan macam itu, kena hati lalu jadi menyatu sudah, sehingga tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Nah, itu 1000 sehari, kalau itu rutin, itu sangat memberikan bekas di dalam hati. Asal mengamalkannya dengan benar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, tidak ada yang berbuat kecuali Allah, tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Nah, itu untuk seorang murid itu paling kada 1000 sehari. 1000 itu memakan waktu kurang lebih 20 menit bacaan nang sadang la ilaha illallah nitu. Nah, zikir. Waktunya zikir tentu nang paling baik tu waktu malam hari. Waktunya yang paling bagus sudah malam. Baik imbah isya atau imbah maghrib, nah, atau misalnya tengah malam, itu waktu paling baik untuk berzikir. Karena pada waktu itu hati kita sudah kosong dari kesibukan-kesibukan duniawi ini. Yang ketiga, amalan seorang murid nang mau kada mau mesti dilakukan adalah salawat kepada Nabi. Nah, salawat kepada Nabi itu mesti tiap hari jua. Berapa nang sadang salawat itu? Nah, salawat tu nang paling sadang kita baca 350 sehari. Itu paling kada. 350, baik siang, baik malam, terserah kita waktu nang nyaman pilih mana, 350 salawat itu. Dan salawat ini macam-macam, nang paling baik salawat nang mana? Salawat nang datang dari Nabi. Itu nang paling baik dibaca. Nang datang dari Nabi banyak jua salawat nitu. Nah, nang mana nang paling baik pulang? Nang paling baik salawat Ibrahimiyah jar urang. Salawat Ibrahimiyah. Ibrahimiyah nang mana? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Nah, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nah, itu salawat nang paling baik. Nah, imbah itu salawat napa lagi nang dari Nabi? Salawat ummi. Salawat ummi itu macam apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Handak nang tahandap sedikit, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Nah, itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Jadi kalau kita membaca salawat 350 misalnya sehari semalaman, salawat Ibrahimiyah itu kita andak tiga kali pemulaan dulu. Nang panjang tadi, tiga kali pemulaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad kama barakta fil alamin innaka Hamidum Majid. Tiga kali itu. Nah, tiga kali, lalu hanyar kita baca salawat nang handap 100 atau 200 atau 350. Nah, sekaligus. Baca 350, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim, Allahumma salli wa ala alihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Nah, itu bacaan itu. Habis 350, kaina tutup salawat dengan nang panjang pulang tiga kali. Nang Ibrahimiyah itu tiga kali. Itu boleh dibagi beberapa kali. Nah, misalnya kita bagi siang misalnya 200, malam 200. Atau siang 150, malam 200. Boleh dibagi. Cuma bila dibagi kayak itu, cara mengamalakannya kayak tadi. Nang panjang tiga kali, 100 selanjutnya dari nang handap tadi kita ambil, tutup pulang dengan nang panjang itu tiga kali. Nah, itu nang diamalkan oleh para aulia-aulia macam itu dahulu. Nah, jadi, nah, minimal dalam sehari semalaman tadi, dalam urusan amalan, selain daripada yang lain-lainnya dulu kan ada tambahannya lagi. Ini istighfar, Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, 100, 100 malam siang. Kemudian lagi zikir la ilaha illallah itu minimal 1000. Minimal 1000. Ditambah lagi salawat kepada Nabi dalam waktu sehari semalaman 24 jam itu paling kada 350 kali. Nah, itu amaliyah seorang murid. Wala yasmah bitarki syai'in minha fi usrin wala yusr, dan dia jangan membiarkan dirinya dengan meninggalkan sesuatu daripadanya, baik pada waktu sulit dan pada waktu susah. Nah, kaina mun dalam waktu musafir itu ada pemutungan-pemutungan. Yang penting ada. Jadi misalnya kita waktu musafir, salawat, apa, istighfar tetap ada walaupun kurang dari itu jumlahnya. Salawat, zikir tetap ada walaupun kurang pada itu jumlahnya. Salawat tetap ada walaupun kurang pada, misalnya dalam keadaan perjalanan-perjalanan musafir. Nang penting hari-hari itu kada sunyi daripada istighfar, salawat dan zikir tadi. Nah, kemudian falyuktsir min tilawatil Quran pulang. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.